Bonjour les amis, bonjour tout le monde, les super mamies et tout le monde. Eh bien, aujourd'hui, nous avons notre Fée Fabienne qui nous a fait une formation sur l'anti-ronflement. En ce moment, tout le monde nous vivons tous les uns sur les autres, surtout lorsqu'on est en couple, et les nuits peuvent être très difficiles pour les femmes ou pour les hommes. Alors, grâce à nous, eh bien, vous allez pouvoir dormir calmement. Et vous pourrez dire, merci qui? Merci Super Mamie. Alors, nous allons faire de la gym. Et pour ne pas ronfler, c'est la gym de la langue. Alors, on va commencer par la première partie. C'est ce qui tonifie la base de la langue. Alors, il faut faire avec vos lèvres et votre langue, il faut faire ou alors vous faites les deux à la fois, avec le nez aussi. Alors, ne riez pas, vous allez voir, c'est efficace. Ensuite, deuxième, le cochon. Alors, le cochon, on remonte l'air par le nez. Allez, on y va. Vous pouvez faire aussi avec nous, hein. Deuxième, c'est fini. Troisième, c'est le bâillement. Et le bâillement, il faut vous voir la petite gluette qui est au fond là-bas, la petite gluette que vous avez, il faut la voir. Donc il faut bâiller en ouvrant la bouche et en plaquant bien sa langue pour qu'on la voit bien. Sérieux. Voilà. Troisième. Quatrième, il faut remonter. Alors, il faut remonter l'arrière. Je sais plus l'arrière de la langue. Alors donc, je sais pas, il faut faire. Je sais pas. Et la langue. Et la cinquième, c'est ce qui muscle aussi la langue pointue. Alors, ça muscle la langue. Il faut rétrécir sa langue. Ça, je suis incapable de le faire, j'ai pas réussi. Mais je vais vous montrer comment faut faire. Alors, faites votre petite cul de poule, là, en fait. Et en fait, il faut mettre sa langue entre les deux. Et il faut rétrécir la langue. Il faut la mettre comme... J'y arrive pas. Bon, vous essayerez et vous verrez, c'est efficace. Et le sixième position, c'est le coulissement, c'est-à-dire corriger la position de la langue. Tout ça, c'est pour muscler votre langue, pour que l'air passe bien et votre langue la nuit ne soit pas dans une position pas bonne, pour laisser l'air passer. Et donc là, vous avez votre langue, il faut la mettre de l'avant à l'arrière, c'est-à-dire, allez, on y va, devant, à l'arrière, devant, à l'arrière, devant, à l'arrière, devant, à l'arrière, à l'arrière. Et ben voilà, mais je vous souhaite de passer une bonne nuit
Grâce à qui? Grâce au Super Mamie. À demain les amis.